Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 11 ken 12. Anak ko, saan mo alaisan ti panang disiplina ni Yahweh, ken saan mo aguraan ti parang tubngar na. Ta disiplinaan ni Yahweh dagiti ay ayatan na, akas iti panang disiplina ti maysa nga ama iti anak na, ama kaayayo ken kuana. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, anya nga tano ilako mo ti tricycle mo. Apay kumamot nga ilakok nga ibakay. Kasapulang moten ati aginan at tatandanikan ag senior. Ay saan? Kitno day ta tricycle ti pangkit-kitak iti panagtrabaho iti abroad iday. Ala, tangay di mo kayat nga ilakaw. Mangsapulaklaangan iti mangsublat nga agpasada. Amokon, ni Jano. Mala, padasek tuman ti mapan iti ayanda. Damagak, no kaya't nang ipasada ti tricycle. Marina! Janaw! Umayak man! Oh, tatang, da kayo mat. Umunag kayo Tagkape kayo pa Magyaman anak ko. Ay, ada ni Janaw? Tatang, ada. Mabiit lang ang tayabak. Adda ngamin ijelikodan ti balay, agmulmula kadagiti agduduma anateng. Malaman, dadamagakan ko iso ti gagara. Anya ka diti may pahay ko, tatang. Ay, mayak, tay pasublat ko kumakan ka di tricycle. Tasaan mo't ngamin nakayat ni nanang yung agpasada akaun. Ha? Ay, sige tatang. Kayat ko di agpasada. Nadamday jay a tricycle Taday ti pakalaglag ipak iti panagtrabaho iti abroad. Uwan tatang, di kagdanag. Hasta timbagak ka ni Janaw. Kunak nga nadan na ti tricycle ta pakalaglag ipak iti manu atawan na panagtrabaho iti abroad. Ay, kat nasaya at man nga no kasta. Kat kasano nga rod ti panangtad na iti boundary. Ay, pagsaritaan minto Barang inton mangrugen nga agpasada, kat sumardeng to umatan iti kinalastaw kan kinamamartek na. Ay, sapay kuma. Tanay narigatan. Amangan no makasapol iti naluklukaw ng isaw. Ay, pag-abigat mo, Juanitaw. Da kayo matgayam, tata. Adamat kadwayo. Ay, iso ti manugang kaw, ni Janaw. Isaw ti sumukat kanyak amang ipasada iti tricycle kaw. Ken iso ti sumukat kanyak kas presidente yaw iti tuda. Kasta ka di, tata. Ewan barok. Naurnos tulat na ti panagkakadwayaw. Ket sapay la kumatawan to ti agaapa, Un, tata. Uray no saanan nada kayo ti presidente iti tuda. Saysayaatan milatta ti panagkakadwami. Tatang, nagyaman tayin talagyo kanyak ti tricycle yaw. Ket kasano nga gayam ti boundary. Uray mangtad kalatan iti 200. Mawatak may tagpapa-eskwela kayo nga rod kani bakit mau. Ay ket una tatang. Sapay dumakdakkel ti gastos mi ti panagadalda. Agpaiso ama istradya anak yaw. Nyambasit mati sweldo na. Talaga kasta. Ang aminton maka-eskwela mo dagiti apo ko may. Makalungaw kayon tumitlaang kani Marina. Jano, itatasikan tinang sublat iti tricycle ni tatang. Pangaasim tagbalbalyo ka kumamutan. Ay na, wan ka di. Pangaasim tadi mo kuman ipakat ti kinalastog kan kinamammartek mo. Agpaiso nga da trabaho ngam kurang latta kada tayo. Wan ka di. Danag mo na ya. Agbalbali wakto lata Di kanto kuman agaramid iti pakaibabainan, tanarigatan.
No saanan nga itulok ni tatang asika ti mangipasada iti tricycle na. Bistray, sa dino ti ayan mo. Ak dito'y likod ti balay. Ang mulmula ak iti bukbukal. Sige, ina ko naglakaw. Makamukan dito'y balay. Ang mga numarabian na nga gawid. Mabit lang. Apay mapankan. Agpay tulod ka kumakan ni Jano. Saanan? Agpay tulod ka kidin. No nabibit ang makadanon ko iti papanam. Ay, Jano, ay di mo pardasan. Ha? Ay, ang mga numadisgrasya ta. Anya kayo lagi din na yan, anang. Nervyosa kayo launa eh. Tapno mabibita makadanon iti tsindaan. Ay, isardeng mo ito tricycle ta bumaba at langan. Ha? Sige man langan. Ibumbuntog kunti ag pataray. Ay, Nabuntugan na. Kaslatan makipamumpawn. ay, jak kayatan ti aglugan dito yung tricycle mo. Agnervyosa. Gumatangak man, nana. Ay, Ne, apay akas lang nervyos kayo, nana. kasanumot nga minaya barok. Nagpartak nga agpataray ni Jano iti tricycle na. Ay, kasta ti aramid na, no adda pasahero na. Kinapuno na. Ado ti agrekreklamo a pasahero. Gapo iti panagmanmaneho na. Ay, kasta ka day barok. Ewan, anya itayin tay gatgatanga. Ay, gumatangak man iti parya, kan saluyot. Ay, mabit lang barok. At ay, tid ko ti gatgatanga. Agyaman na, nana. Lakay. Nay, kada ka matain. Ay, masurunak launay ka ni Jano. Apay, masurun ka. Nagasam, nakaparpartak ti panagmaneho na iti tricycle. Eh. Ay napatayon na kiti nervous day jay amanugang mau. Ay, unay matain. Ang bayat na bagbaga aktaw. Ay rumbang laang. Tado ka no ti pasaheros nga agrekreklamaw. Gapo iti panagmaneho na iti tricycle na nakaparpartak. Darasam manong, tani, rabin. Apay, mabutang ka ka diti al-alyading. Saan mata? Rabin nga minan. Iso adarasan ta. Alang arod. Darasan timag na. Naimbag arabiinyo. Lola, lolo, ada kami. Agmano kami, lolo, lola. Kasyan na kay ti Diyos, apaw. Imbag mada nakaumay kayo dito'y balay, apok. Win lola, tamailiw kami mat kada kayo. Dito'y kayo amaturaw? Win lolo. Ay katuan apok. Sige, isagana kunti makan tamangan tayo. Naimbag abigat mo, Janaw. Kasama tatang, agudong kayo. Wen man, tayo na gumatang iti abunaw para kadagiti mulak. Alang arod, lumugang kayo, tamapan tayo ni J. Ilay. Kumpat kayo ha. Ay, sos. Ay, Janaw, di mo unay partakan tiyag pataray. Ay, isardeng mo ti tricycle, tagluganak iti sa balay. Na, Agpay sugayam tay damag, nagpartak ka nga agpatpataray. Na, apay kay. O sige, no di na kayo pagluganan. Biro kayo nga iti sa balay at tricycle. Ay, una yan. Hello, Ma'am Stephanie. Nakaawag ka man, di amukit nakalive ka. Wen, ma'am, ang ni Jano nga asawam, na disgrasya. Anya? Wen, adda ita ija ospital ni Jano. Ha? Sa dinong ospital, ma'am, tama pa na kadagos.
Tatang, nanang, kumusta ni Jano? Ay, maputad ka no ti may saasakan na. Nakaro ka no ti panakadangran na. Kasi mati asawa. Eh, No kumadimngag iti pamagbaga. Saan kumakas to'y tinagbanagan na? Masya nakiti asawam. Ay, una yun, tinapasamak ken Juana. Apay nga Jack may garaw ti may sasakak. Pinuted talakay. Ah, Nakaro ka nung amin ti panakadangran na. sana po no naputod ti may sasakak. Magkalma ka lang, Barok. Ang mga noon niya, ti mapasamak ken ka. Apay nga napay naputod ti sakak. Maladi kag danag. Ay, adda kamla dito, ya mga dingay, ken mang tulong ken ka, Barok. Pudno day talakay. Nupay nagbidot ka. Saan da ka baybayan? Nangruna kanyak nga asawam. Isu nga awan tinas ka na pagdanagan kan paglidayam. Danggam ti pamagbagaken ka dagiti nataengan. Tanodakas ti napasamaken ka, agbabawi ka man ngam naladawan ti amin. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.